kodi ndiye kuti Achakwera ndi wachiwiri wawo kubomako Ausi zakanukana kukanukana mwanjira yanje ndiwona amene akuyendera ma speech ya president makamaka Ausiwa ife wona titsiti chochitika chani ma speech akati mulinzi tsanzo kwambiri ngati chani tsanzo president tisintha boma lomweli ma president tisintha kuma nanga CEO afuna kukhala president ndembe afuna adzirena zokuti ndikhala president wina ali pompo zokochana zenizeni kochana ndani ndachimwenawo nda president kochana utata utadzeka president no iwo sanna zoti afuna kuyimira ngati president sali ndi chipande chawo nda president achipande president Chakwera ndi president wachipande cha Malawi Congress ndipo ife malamulo athu amati amene akayimirire pachisankho ndi ameneyo president. So ngati angapezeke kuti a vice president akapanga zachipani chawo one democracy ilipo kwambiri ndipo imapereka mpato umenewo kudakhala kuoletsa tinakaletsa kuti asakapange chipani chawo cha zaka alibe mlandu koma ukapanga chipani timakhala nawo bili modzi kuboma. Ineyo pano ndili pano anthu awiri amene kutundako ndimati akandiuza kuti nyamuka dzibwera kuno oyamba ndi president Lazarus Chakwera ndisiya chilichonse, wachiwiri Dr. Michael Usi nyamuka dzibwera kuno ninyamuka ndisiya chilichonse, amene wadakali mu office choncho kuti panofe mabwana athu ndi amenewo. So ngati ena asankha zokuti akapanga chipani democracy moyo wala zoti boma ili tidapanga ndingwirizana ndifololera ndimukana zoyankhula ufulu zoyankhula koma nangana kandi nazokuti ndifuna kukhala president nde mukavotera Chakwera pompo inenso ndifuna kukhala president sana kanena zimenezo. Sana kanena zimenezo ndimafuna kuti ndikumvetsetseni bwino. Nkhani yawo si ndi yayikulu ife oona tikuona kuti khanga anthu wasizili bwinonso. A president Chakwera kuyankhula ku press conference mafuta akubwera. Ausi osamangoti mafuta akubwera kunenera ngati mpira. Nde ife tizizimba kuti I want ife anthu akumudzife. Timve kuti anthu akutani. Nchifukwa mane kuti kapena mwakujana kuti mutibaizitse Malawi pofuna kupeza mavoti. Makumuli pafuso ndakumvani nanena kale kunena kuti pakone kuti pa tension. I don't think so. Yeah, but the tension, is it real or is it made? That's the essence of my question. Palibe potential. Palibe? And it is only potential. Palibe tension. Chitsanzo ndakupatsani cha mafuta. Chitsanzo munena cha mafuta. Mwina ndikakhozongo kuyankhana kunena kuti mmene tilili mdziko muno ndakamba kale za mmene mafuta amayendera kabwino ka mdziko muno ndipo mmene bomba limayendera. Tikapanga decision ku cabinet imakhala njamati collective decision. Kuntunda kuja amene amakhala penya amati yang'anira tikamapanga zimenezi pamakhala president Chakwera ndi wachiwiri wake ndeti kupanga ganizo tiyendikagule mafuta under a government to government arrangement tamvana alipo amene akuti ayi tosefe kukhala chete ndikuyamba kuti president Chakwera Dr. Michael Usi tosefe ndionatire mmene muchi tikamachoka mmene muchiganizo wapanganida ndengati tapanga chiganizo chimenecho mafuta awo angodontha ba kudzagwera ku Malawi. No, tete kamafotokozera pamene ali talakwitsa tifotokozera kumene mafuta aja tapangana tonse akunyamuka kumene kuja ngalawa ili pakuti mafuta aja tapangana tonse akunyamuka afika kwakuti ndipo ayenda tsiku lakuti panjanji ena ayenda by road kumabwera kuno. We have to give those updates. Koma decision yopanga zimenezo kuti kupambana kumene tikupambana. Yeah, Ausi akunena kuti osamango nenenera mafuta ali kutanga ali ku Zanzibar ali ku Mozambique ngati mpira siningafune kunenelera ngati mpira. Ine siningafune kuti ndiyankhe zimene bwana anga akuyankhula ndipo nayankhula ndi media kapena zimene ayankhula pa nsonkhano zimenezo mundilole kuti ndisaziyankhe koma tinene kuti ife mabwana athu inu tumuziyankha mabwana athu amatituma inu tumuziyankha kuti jani musimuziyankha bwanji ineyo ngati neneri amene amatituma ndi mabwana athu kuti kalifotokozereni dziko
kuti ziyatinapangana zija zikuenda bwanji mabwana anga ndi mabwana anuwo auyankhulana mosamvana wina akuti mafuta akubwera ali pakuti wina akuti usamachita onenelera ngati mpira kuti ali mafuta so ndikufuna inuyo mukundimvetsa bwino ndakumvani mwandimva ndikufuna inuyo mukhale limodzi ndi Amalawi kuti mudzindiyang'ana ineyo ndi kuyankhani kuti mabwana aine awiri President Chakwera Vice President Dr. Michael Usi akundiyang'ana ine kuti paja tapangana zogula mafuta mwantundu kaliuze dziko pamene mafuta ali ine nkubwera andituma mabwana anga zimene tapangana mafuta ali potere bwana mmodzi nkubwera uzanena zokuti osamaluza dziko kuti ali pakuti ngati mpira ineyo muloza jalanda ili mungaloze ndani ndofunsa ino ili mungaloze ndani I'm asking you simona bwera kuloza funsa kani ya president ndi achiwiri wawo there were reports also masiku amenewa kuti akuti security mwaichita reduce. Can you comment on that? No koma ndanezo dai koma maripota amenewo ndesindamve atikuyambira liti ndiye sapa pamene mawu aponyezana palibero ponyezana mawu beochitika and you know what security the presidency ndiyo khazikika mundondomeko za chitetezo acha kuti kuyo acha simunganene zokuti amakuphikirani nsima anyamata atatu ndiye panopo tikuchotserana awiri atsale mmodzi zokhazikika kale kuti kumene kuja mukazaona parliament imapanga pass the budget imafotokozera zonse zija mmene muja amoti muwerengi between the lines mupezere pali makhuki angati magarden boy angati akuti angati sungangopita lingwano zoti tachotsa chakuti malamulo amalola kuti running mate akhale ndi state security malamulo amaloleza kuti nduna ikhozokhala ndi security imene ndi state security ndenga running mate jali nduna alikale entitled to security nyumba wake ukhala achitetezo ineyo nyumba wanga amakhalapa ndi mifuti yawo komanso akhalapo takuperekeza nkali moto zimene zimaloledwa malamulo alipo komanso president uja kapena achitetezo cha dziko muno akhozola mulaliro kuti kunyumba kwa brand band kuti asilikali akhozola muna today ndi ala mulalite kuteja kuti abwere afuna dzali simana akozola muna kuti kunyumba kwa band kuti asilikali azikalonde ndi running mate